Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Тҟәарчали Гәдоуҭеи араионтә еизарақәа рдепутатцәа адгылара арҭеит Рауль Ҳаџьымба ирыдигалаз араионқәа рхадацәа ркандидатурақәа. Ауаҩи аԥсабареи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны еицырдыруа академик Иосиф Гительзон астудентцәа алекциа дырзаԥхьеит. Аҳҭнықалақь иаиуеит алоготип, уи иаарласны Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿ ишьақәыргылахоит. Имҩаԥысит Тҟәарчалтәи араионтә еизара адепутатцәа реилатәара. Уаҟа иахәаԥшын Аида Чачхалиа араион ахадас лыҟаҵаразы Рауль Ҳаџьымба иажәалагала. Тҟәарчал араионтә еизара аилатәара иалахәын аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц, Жәлар реизара адепутат Кан Кәарҷиа. Аилатәара ааиртит Тҟәарчал араион адепутатцәа реилазаара ахантәаҩы Дамир Ҟәарзалиа. Апрель мза 2016 шықәса инаркны Аида Чачхалиа Тҟәарчал араион ахада инапынҵақәа налыгӡон. Аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Барцыц даԥхьеит аҳәынҭқарра ахада Аида Чачхалиа Тҟәарчал араион ахадас лышьақәырӷәӷәаразы иҟаиҵаз ажәалагала. Анаҩс Аԥсны Жәлар реизара адепутат Кан Кәарҷиа дахцәажәеит Аида Чачхалиа лусура, иҳәеит лкандидатура дшадгыло. Аҳәынҭқар ишәыдигало ауаҩы, ҳаҳәшьа, ҳҩыза, зегь бзианы ижәдыруа Аида Сергеи-иԥҳа иахьа ҵабыргны абра аҭыԥ дақәнагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Лара дахьынӡажәдыруа, лыхшыҩгьы бзиоуп, аԥышәагьы иӷәӷәаны ушьҭа илымоуп, аус ахьылуаз иахьынџьара ибзианы лхы алаԥшит, иуҳәо рацәоуп. Убри аҟынтә сара гәык-ԥсыкала илзеиӷьасшьар сҭахуп, шәара уҩыза абжьы лышәҭозар, уҩыза агәаанагара шәымазар, абри даҭахуп ҳәа иахьа далхны дҟалозар, мҩамш дықәлааит, зегьы абзиара шәзаҟалааит. Адепутатцәа иаарту бжьыҭирала еицҿакны Аида Чачхалиа Тҟәарчал араион ахадас дшьақәдырӷәӷәеит. Тҟәарчалтәи араионтә еизара иахәаԥшит Аида Сергеи-иԥҳа Чачхалиа лкандидатура, зегьы еицҿакны 13 бжьы ааиҳаларҳәеит, аҳәынҭқарра ахада азин ирҭеит Аида Сергеи-иԥҳа Тҟәарчал араион ахадас лаҭара. Сгәы иаанагоит, иахьа адепутатцәа иаадырԥшыз, еицҿакны иаадырԥшыз абжьыҭира агәра ҳнаргоит аԥеиԥш бзиа шамоу Тҟәарчал, ҳаԥхьаҟа аус бзианы ишеицыруа. Тҟәарчал аԥхьа ишьҭоу азҵаарақәа даара ирацәоуп. Сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра ахадара ацхыраарала араионтә амчқәа ацырхрааны Тҟәарчал ахаҿра арԥшӡахоит иҵегь, аусқәа иазгәаҭаны араион хадара иамоу зегьы нагӡахоит иаарласны. Адепутатцәа иазгәарҭеит Аида Чачхалиа лусураҟны адгылара шлырҭо. Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиа иҭабуп ҳәа ралҳәеит илзыҟаҵоу агәрагаразы. Иара убас лхы дшамеигӡо лҳәеит араион ԥхьаҟа аҿиаразы. Зегь раԥхьа иргыланы аҳәынҭқарра ахада иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп ҩаԥхьа агәрагара ахьсиҭаз. Шәаргьы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит уи иҟаиҵаз ажәалагала шәахьадгылаз. Сара сыхәҭаахьала, араҟа иибаз зымдыруа аӡәгьы ҳҟаӡам, хықәкыс исымаз, аринахысгьы исоуа, Тҟәарчали, Тҟәарчал араион ауааԥсыра иқәынхои ринтересқәа рыхьчара иарбан мҩаӡаразаалак аҟны. Сара агәра шәсыргоит, шәареи сареи аимак-аиҿак ҳаургьы уи конструктивтә ҟазшьа шаҵало, шәареи ҳареи ҳаидгыланы аусура шҳалшо, избанзар ҳара иҳамоу ахықәкы акоуп, Тҟәарчал акырӡа ааха зауз, аибашьра аан мацара акәым, иара аибашьра ашьҭахьгьы 20 шықәса изеицәааӡ ари Тҟәарчал аҭагылазаашьа уадаҩны иҟан, иҟоуп иахьагьы. Ари ҳара иаҳуалԥшьоуп. Асмаҭ Шакаиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иара убас Гәдоуҭа араионтә еизара аилатәара амшхәаԥштә аҟны иқәгылаз азҵаарақәа ируакын Гәдоуҭа араион ахада икандидатура адгылара. Аилатәара иалахәын Аԥсны ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц, уи ихаҭыԥуаҩ Дмитри Шамба. Аизара аартуа уи ахантәаҩы Роман Базба ажәа ииҭеит аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц. Уи аҳәара ҟаиҵеит Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымба Гәдоуҭа араион ахадас Руслан Ладариа ишьақәырӷәӷәаразы иҟаиҵаз ааԥхьара иадгыларц. Аилатәараҿы Руслан Ладариа икандидатура иадгыланы иқәгылеит адепутатцәа Едуард Ҳашыг, Валери Малиа, араионтә еизара ахантәаҩы Роман Базба. Анаҩс иаарту бжьыҭирала еицҿакны Руслан Ладариа ари араион ахадас иҟаҵараз рыбжьы рҭиит. Беслан Барцыц адепутатцәа ҭабуп ҳәа реиҳәеит еицҿакны Аԥсны Ахада ирыдигалаз акандидатура иахьадгылаз. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иахьа шәеицҿакны аӡәык еиԥш Руслан Михаил-иԥа адгылара ахьишәҭаз. Ари иаҳәо акоуп, шықәсыки бжаки инамаданы абра иусура ахәшьара ашәҭеит. Иусура имаз аҭагылазаашьа инақәыршәаны илшаз маҷӡам. Шәара ижәдыруеит ибзиаӡаны, аԥхьатәи шәаԥхьа иҟаз асозывгьы ибзиаҵәҟьаны ирдыруеит. Шықәсыки бжаки ирылагӡаны араион аҩныҵҟа иҟалҵаз аиҭакрақәа рацәан. Убри ахәшьара иахьа иахәҭаз ашәҭеит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, ишәзеиӷьасшьоит ԥхьаҟа аус еицура шәгәы иҭоу аҿы аманшәалара. Руслан Ладариа иҭабуп ҳәа реиҳәеит ирҭаз агәрагаразы, иҳәеит илшо зегь шыҟаиҵо ижәлар рымаҵ аураҿы. Ҳаҭыр зқәу Беслан Константин-иԥа, ҳаҭыр зқәу Гәдоуҭа араион адепутатцәа, зегь раԥхьа иргыланы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп агәрагара исышәҭаз азыҳәан. Иашаны, шықәсыки бжаки рыла абра иҿыцны иалху адепутатцәа ыҟоуп, уаанӡа аус зуаз адепутатцәа ыҟоуп, аҭагылазаашьа Гәдоуҭа араион абра иззымдыруа аӡәгьы шәыҟаӡам. Иҿыцны иааизгьы раԥхьатәи ршьаҿақәа рыла иубарҭоуп узқәгәыӷуа аҷкәынцәа бзиақәа шаҳзааиз. Убас сгәы иаанагоит, ҳазегь ҳаидгыланы аус еицаҳур, ҳараион хәыҷык ԥхьаҟа ицаратәы аҭагылазаашьа шыҟало. Маи 21 азы Аԥсны иазгәарҭоит амҳаџьырцәа ргәаларшәара амш. 1864 шықәса, маи 21, Аурыс-Кавказтә еибашьра аилгара иамшуп. 1900 шықәсазы Аурыс-Кавказтә еибашьра иахҟьаны зықьҩыла аԥсуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ааныжьны Ҭырқәтәылеи егьырҭ ааигәатәи мрагылара аҳәынҭқаррақәа рахь ицеит. Амҳаџьырқәа рхылҵшьҭрақәа нхоит иахьа адунеи 50 тәыла рҟны. Хыԥхьаӡарала зегьы иреиҳаны аԥсуаа нхоит Ҭырқәтәылан. Амҳаџьырцәа ргәаларшәара амш уаанӡа Аԥсны иазгәарҭон маи 31 рзы. 2011 шықәса раахыс ари амш маи 21 азы иазгәарҭо иалагеит. Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни аҿартә еиҿкаарақәа гәыԥҩыки маи 21 азы арҭ атрагедиатә хҭысқәа ирызкны агәаларшәаратә уснагӡатәқәа акыр еиҿыркаауеит. Ашьыжь асааҭ 10 рзы иалагоит ахақәиҭра ашҭа аҟынтәи амҳаџьырқәа рбаҟахьы аныҟәара. Асааҭ 11 рзы абаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵоит, имҩаԥгахоит амитинг, амҳаџьырра иазку ашәҟәқәеи асахьақәеи рцәыргақәҵа. Асааҭ 16 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы идырбахоит Аԥсны жәлар рпоет Рушьбеи Смыр ипоема иалху аспектакль «Симра». Асааҭ 17 рзы амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы иазгәаҭоуп агәалашәара ахәылԥаз. Аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы атрагедиатә рыцхә иасимволхоит асахьаҭыхыҩцәа Баҭал Џьапуи Ҭемыр Ӡиӡариеи русумҭа «Ашьамаҟа». Ахәылԥаз ахыркәшамҭаз 20 сааҭи 30 минуҭи рзы амшын ихҵахоит ацәашьқәеи ашәҭқәеи. Маи 23 Симон Канатәи имш ауп. Аԥсны аминистрцәа реилазаара ақәҵарала уи ныҳәатә ԥсшьара мшны иԥхьаӡоуп. Аԥсуа бызшәа иазкны аԥсышәала раԥхьаӡа акәны Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит адиссертациа ахьчара. Аҵарауаҩ абызшәадырҩ Фатима Кәарҷелиа лыҭҵааратә усумҭа азкын аԥсуа бызшәа астилистика. Уи напхгаҩыс даман афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, аҵарауаҩ Лили Ҳақба. Ахҭыс иалахәын ҳкорреспондентцәа. Адиссертациа ахьчара шымҩаԥысыз Елана Лашәриа ланҵамҭаҿы. Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩ, аҵарауаҩ бызшәадырҩ Фатима Кәарҷелиа аԥсуа бызшәа астилистика иазку адиссертациатә тема аус адылулоижьҭеи акрааҵуеит. Аусумҭа анапхгаҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Лили Ҳақба лажәақәа рыла, ҳҵарауаа уажәадагьы рнаукатә усумҭақәа рыхьчара аԥсышәала имҩаԥыргахьеит, аха аԥсуа бызшәа астилистикала раԥхьаӡа акәноуп. Иара иацын ауадаҩрақәа маҷымкәа, аха Фатима илылшеит уи инарҵауланы аҭҵаара. Иара зызку астилистикоуп, астилистика иааидкыланы акәымкәа, уи ахәҭақәа рыла ишоит. Еиҳа аԥхьа аҭҵаара уаналаго, ихадоу апроблемақәа иара итәы уанрылацәажәо, иҟоуп алексикатә стилистика ҳәа, убри ала уалагароуп. Убри ала ҳалагеит. Сара ари атема сзааигәоуп, избанзар, абар шьҭа 30 шықәса ҵуеит ауниверситет аҟны аус зуеижьҭеи, ари амаҭәар астилистикеи алитературатә редакциеи ҟаҵареи ауниверситет аҟны астудентцәа рыҟны саԥхьоит. Убри аҟнытә са избеит апроблемақәа, ишыҟаз, аҭҵаара инарҵаулон ишаҭаху. Адоктортә диссертациа ахьчарахь ааԥхьара рыҭан аҳәаанырцәтәи аҵарауаагьы. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Баҭырбеи Берсиров иазгәеиҭоит, иара уажәадагьы ари аинститут ахыбраҿы имҩаԥысуа аусмҩаԥгатәқәа иҽрылаирхәхьоу. Ари ахҭыс акәзар, аҵак ду амоуп ҳәа иԥхьаӡоит, зымҽхак ҭбаау аԥсуа бызшәа астилистика ҭҵааны иахьалацәажәо анаҩсгьы, уи ԥсышәала иахьымҩаԥысуа. Араҟа иазгәаҭатәуп ари ҿырԥшыга бзианы ишыҟоу, избан акәзар, аԥсуа бызшәа аҿиаразы аҳәынҭқарратә комиссиа имҩаԥнаго аусурақәеи абызшәазы азакәани ирықәшәоит. Адиссертациатә усумҭа аоппонент, абызшәадырҩ Баҭал Хагәышь далацәажәеит иара атемаҿ ихадоу ҳәа иаликааз ахырхарҭақәа. Астилистика иахцәажәахьоу даараӡа имаҷуп Аԥсны, иҟоуп, ишԥаҟам, ԥшьҩык, хәҩык рҿынӡа, аха инҭкааны иҭызҵаахьоу макьана азыҳәан дыҟаӡам. Аԥхьатәи ашьаҿа иҟалҵаз Фатима Кәарҷелиаԥҳа, сгәы иаанагоит, иацназгаша иҵегьы ирацәаны иҟалап ҳәа, ларгьы иҵегь иацлҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Ишыжәдыруа еиԥш, абызшәа анаҩсгьы иҟазароуп астилистика, астилистика захьӡу ауаҩы ицәажәара, ахылаԥшра, агәаҭара, абри зегьы аинтерес аҵоуп. Аилатәара аартраҿы ирылацәажәон Фатима Кәарҷелиа лусура аҽхархәара зылҭоз аматериалқәеи урҭ шылаԥшаауази, уадаҩрақәас илымази, ҷыдала абызшәа астилистика залылхызи ртәы. Автор лхаҭагьы ахьчарахь диасаанӡа иааркьаҿны уи дазааҭгылеит. Ажәаҳәатә культура аизырҳарахь ауаажәларра иаадырԥшуа азҿлымҳара ду иабзоураны аԥыжәара аиуит абызшәақәа функционалтә стильла реихшара аҭҵаара апроблема. Астилистика абызшәадырра ҟәша ҳасабала иҭнаҵаауеит абызшәа асистема ааидкыланы, иара убас ажәаҳәа. Абызшәа иамоу алшарақәа еиҳа-еиҳауп, рымҽхак ҭбаауп, ирацәоуп ажәаҳәа иамоу алшарақәа раасҭа. Абызшәа уасхыруп, шьаҭоуп, ажәаҳәа уи абызшәа аарԥшышьа аформа ауп. Аҵарауаа ирҳәоит аԥсуа бызшәа астилистика атема амҽхак акыр ишыҭбаау. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Лилиа Ҳагба лгәы иҭоуп ари атема анаҩсгьы напхгара зылҭо аспирантцәа адлыԥхьалаларц. Аринахысгьы сгәы иҭоуп егьырҭ исымоу аспирантцәа абри атема ирҭбааны, иҵегьы даҽа ҩба-хԥа диссертациа алҵуеит абри астилистика, убри зегьы Анцәа исаҭәеишьозар инасыгӡап ҳәа сгәы иҭоуп. Аҵарауаа рхеидкыла еицҿакны рыбжьы рҭиит Фатима Кәарҷелиа афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ лыхҵазарц азы. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаатәыҩсеи иааҳакәыршаны иҟоу аԥсабареи аиҿагылара аҟынтәи аусеицурахь. Абас ахьӡын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы еицырдыруа академик Иосиф Гительзон астудентцәа рзы дзыԥхьаз алекциа. Алекциақәа шымҩаԥысыз атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Иосиф Гительзон изныкымкәа Аԥсныҟа даахьеит, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы алекциақәа мҩаԥигахьеит, аха иахьа дыззааҭгылаз атема ауаҩытәыҩса иааҳакәыршан иҟоу аԥсабареи аиҿагылара аҟынтәи аусеицурахь ҳәа захьӡу адунеи аҿы даара азҿлымҳара амоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәагьы аганахь иаанымхеит. Человечество научилось эксплуатировать природу, но не научилось уравновешивать свои действия в природе так, чтобы природа при этом оставалась природой и не страдала. Это не значит, что человеку надо уменьшить действия, но надо найти способы действовать так, чтобы то, что он произвёл, могло возвращаться в круговорот. Таким образом, сохранять и биосферу, и человечество в биосфере. Аԥсабара аиқәырхара, уи акәша-мыкәша рыцқьара лымкаала ауаҩы инапоуп изну, уи ишахәҭоу азныҟәаразы иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп. Аиԥылара аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит, ас еиԥш аҵарауаҩ илекциақәа рҟынтәи астудентцәа иалыркаауа шмаҷым атәы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы астудентцәа рзы еснагь имҩаԥыргоит аиԥыларақәа, урҭ зегьы рхырхарҭақәа еиуеиԥшым, аха иахьатәи алекциа афакультетқәа зегьы еиднакылоит ҳәа азгәеиҭеит аректор Алеко Гәарамиа. Ари иахьатәи аамҭа азыҳәан даара крызҵазкуа зҵаароуп. Убри иазҿлымҳаны абыржәы Американтәи дааит, арантәи Норвегиаҟа дцоит. Убрагьы, Америкагьы, аԥсуа университет аҟны, Норвегиа аҟны лекциак ауп дзыԥхьо. Иахьа зегьы ҳазҿлымҳауп, абри ахҭыс даара ибзиоуп ҳара ҳуниверситет азыҳәан, аԥсуа жәлар рзыҳәангьы. Аԥсабара, аҳауа, аҵиаа, амра, аԥхара, аԥстәқәа, аԥсаатәқәа уҳәа академик дыззааҭгылаз атемақәа маҷым. Урҭ зегьы зҿлымҳарыла астудентцәа азыӡырҩуан, гәахәара дула ирыдыркылеит ираҳаз. Дара иазгәарҭеит ас еиԥш алекциақәа рзыӡырҩра ирынаҭо шырацәоу. Кырӡа ирмарианы иҳаилиркаауеит иара апроблема, ҳаекологиа апроблема, ауаҩы ифактор шаԥырхагоу, изаԥырхагоу, насгьы убри апроблема аӡбара азыҳәан закә шьаҿақәоу, нас, ауааԥсыра зегьы иҟарҵаша. Сааҭк инарзынаԥшуа ицоз алекциа даара аинтерес аҵаны имҩаԥысит. Академик Иосиф Гительзон астудентцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаиҵеит. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳҭнықалақь амшныҳәа инадҳәалан амобилтә еимадара А-Мобаил ихацнаркит апроект ҿыц. Иаарласны Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы ишьақәыргылахоит «Ҳара ҳаҟәа» ҳәа зну аҩыра. Алоготип ҿыц изхәыцыз авторцәа ргәаанагарала, ҳтәыла ахьӡ зҳәо зегьы еицырдыруа иҟалараны иҟоуп. Ажәабжь ацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Иахьатәи аамҭазы аинформациа ихадоу аҵакы амоуп, иара зехьынџьара иҟоуп ателехәаԥшра, агазеҭқәа, аинтернет саитқәа рҿы. Ихадароуп уи аинформациа акы иаламҩашьо ауаҩы илаԥш адхало аҟаҵара. Ус еиԥш иҟоу ахықәкы шьҭыхны ареспублика аидеиа ҳәа гәыԥҩык аҿар рхылак иаԥшьыргеит ҳаҳҭнықалақь Аҟәа аӡбахә адунеи иахыҵәо аҟаҵара. Апроект ҿыц адгылара арҭеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Ахылак ахаҭарнак Марҭа Ҭыжәԥҳа апроект аӡыргара ахацыркуа илҳәеит, ас еиԥш агәҭакы акыраамҭа ишазхәыцуаз, аҷкәынцәа уи аԥсы ахаҵара шрылшаз. Русҭам Аншба апроект ҿыц авторцәа дыруаӡәкуп, иара лассы-лассы атәым ҳәынҭқаррақәа рахь дцалоит, урҭ ргәалашәара аҟынтәи иааигоит афотоҭыхымҭақәа. Уи ақалақь атәы зҳәо, ус еиԥш акырџьара ишьақәыргылоуп аҳҭнықалақьқәа рыхьӡ зҳәо аҩырақәа. Ҳара иааҳарԥшыр ҳҭахын, ҳара иҿоуп, ақалақь ҿоуп, ауаа инхоз ҿоуп, ҳара абри егьырҭ атәылақәа рҟны иҟарҵогьы ҳара ҳазнеиуеит. Уи азыҳәан абри ҳгәы иҭакны, иахьатәи медиа ҳҳәозар, иахьатәи интернет аҵәа ҳахцәажәозар, уи азыҳәан ҳхәыцит, иаҳӡбеит абас апроект мҩаԥаҳгарц азыҳәан. Ҳгәгьы иаанагоит, ҳақалақь амшира азыҳәангьы иҟаҵаны зегь ҳамазаауеит. Уи Сухум, ҳара ҳаҟәа абас еиԥш иҟоу аҩыра шьақәыргылахоит Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿ. Аҩыра англыз бызшәала иҟаҵахоит, избанзар англыз бызшәоуп аиҳарак адунеиаҿ рхы иадырхәо. Ауаа ирыздырӡом Аҟәа ахьӡ, Сухум рыздырӡом ахьӡ. Ирҳәо, ҭоурыхла иргәалашәо Сухум ирҳәоит, ма даҽак рҳәоит. Уи азыҳәан ҳара ус иаҳхәыцит, иахьатәи интернет абзоурала иахьа ишыҟоу ала, зегьы англыз бызшәала иҟоуп. Егьырҭ бызшәақәагьы, аха ирацәаны англыз бызшәала иҟоуп. Уи азы ҳазхәыцит ҳаргьы абас ҳазнеиуазар, актәи англыз бызшәала иҟаҳҵар ҳҭахын, зегьы еилыркаарц, аха уи азгьы араҟа ҳаангылаӡом, иҵегьы иаҳҭахуп аԥсуа бызшәала, аурыс бызшәала иҟаҵазар. Аҩыра иахьатәи аамҭазы зыԥсы ҭоу абаҟақәа ҳәа ззырҳәо акәхоит, уи акәша-мыкәша ахәыҷқәа, иара адуцәагьы иарҭаху зегь ҟарҵалар рылшоит, анбанқәа аиха иалххоит, аха убри аамҭазы ахаҭабзиареи ашәарҭадреи ҳаракуп. Анбанқәа ҷыдала Аԥсны анҭыҵынтә иҟаҵаны иаагахоит. Аҩыра аҳаракыра метракгьы бжакгьы иҟалоит, аура акәзар, 8-10 метра, анбанқәа ҟаԥшьылеи шкәакәалеи ишәхоит. Амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнак Марҭа Ҭыжәԥҳа илҳәеит, ари аҩыра акәша-мыкәша аиҭакрақәагьы шыҟало, уи адгылара арҭахьеит Аҟәа ақалақь ахадара. Дара апроект ҿыц ахә ҳаракны иршьеит. Агәра згоит, ҳаԥхьаҟагьы ари аҩыра ааигәара еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа, ацәыргақәҵақәа, ахәылԥазқәа шымҩаԥгахало, лҳәеит А-Мобаил ахаҭарнак. Апроект ҿыц аинтернет ахархәаҩцәа рзы аларҵәара амазарц ҷыдала иаԥҵан ахатә порталгьы, уи Сухум захьӡу. Уаҟа ицәыргақәҵахоит еиуеиԥшым афотоҭыхымҭақәа ҳаҳҭнықалақь аҭыԥқәа рҟынтә, иара убас Аҟәа иазку аинформациа. Асаит аус аулоит хбызшәак рыла, уи иабзоураны ҳаҳҭнықалақь ахьӡ еиҳа аларҵәара аиуеит. Аҟәа ақалақь архитектор хада Ҭамара Лакрба илҳәеит, апроект шадгыло, ауааԥсыра аҩыра абызшәазы агәынамӡара рызцәырнагар алшоит, аха еилкаатәуп, ари апроект ззырхо ҳтәыла анҭыҵ иҟоу шракәу, азгәалҭеит лара. Аҳҭнықалақь асахьаҭыхҩы хада Руслан Габлиа иҳәеит, аҩыра ахьышьақәыргылахо аҭыԥ ишанаало, Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа акультуратә баҟаны иахьыҟало агәахәара ду ааирԥшит. Иахьатәи аамҭа иақәшәо, ҳаҳҭнықалақь ахьӡ зҳәо аҩыра ашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркхоит иаарласны. Аҟәа амшныҳәа азгәаҭаразы ақалақь ауааԥсыреи уи иаҭаауа асасцәеи ҳәарада рхазы иҟарҵоит афотоҭыхымҭа гәаларшәагас абаҟа ҿыц ахьанызаауа. Альбина Жьыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Алахҿыхреи агәырӷьареи зцыз ахәылԥазы еиҿкаан Очамчыра ақалақь аҿы. Акультуратә хан аҿы еизаз ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылеит Гәдоуҭа ақалақь аҿы иаԥҵоу агәыԥ Чарирама. Алафҳәаҩцәеи ашәаҳәаҩцәеи еидызкыло ари агәыԥ адгылара арҭеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Аҿар ргәыԥ Чарирама ааԥҵан шықәсык аԥхьа Гәдоуҭатәи аҿар раԥшьгарала. Дара хықәкыс ирымоуп дарбанызаалак игәалаҟазаара ашьҭыхра. Чарирама изныкымкәа рҟазара дырбахьеит Гәдоуҭа, Тҟәарчал ақалақьқәа рҿы. Уажәазы ирлахҿыхқәоу рпрограмма рыман дара аҭааит Очамчыра ақалақь. Рықәгылара мҩаԥысит Очамчыратәи акультуратә хан аҟны. Апроект Чарирама хықәкыс иамоу убри ауп, ажәлар ргәалаҟазаара хәыҷык ашьҭыхра, иара убри адагьы ашәаҳәаҩцәа, акәашаҩцәа, алафҳәаҩцәа зегьы реидкылара, аҿар рылааӡара убарҭ. Сгәы иаанагоит, ҩаԥхьаҟа абри аҩыза апроектқәа еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы еиҿкаахоит ҳәа. Агәыԥ Чарирама анаԥҵаха раԥхьатәи амшқәа инадыркны адгылара рырҭеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Ари аилахәыра ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу апроектқәа еснагь ацхыраара шрырҭо. Еиуеиԥшым апроектқәа абас еиԥш иҟоу Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ирбахьеит. Ҵыԥх иҳаман Гәдоуҭа араион аҿы еиҿкаау акультуратә хан аҩныҵҟеи ҳареи иҷыдоу апрограмма «Ҽаанбзиала, анхацәа», убри иахылҿиааит ҳәа иҳаԥхьаӡоит иахьатәи ақәгылара. Анаҩсгьы ҳгәыӷуеит абас еиԥш иҟоу ажәалагалақәа ҟалап ҳәа, ажәлар еидызкыло, ргәы шьҭызхуа, изыргәырӷьо, агәахәара рзаазго. Арлахҿыхратә гәыԥ Чарирама иалахәуп алафҳәаҩцәа, ашәаҳәаратә проект «Аԥсны Стар» алахәылацәа, иара убас ааԥхьара рыман Аҟәатәи акәашаратә гәыԥ «Нарҭаа». Чарирама иалоу ракәзар, ргәы иҭоуп рпрограмма рыман Аԥсны егьырҭ ақалақьқәа ирҭаарц. Часто она, стоя у моего окна, по утрам кукарекала. Когда пропал голос, она начала кидать камушки в моё окно. И с тех пор я её начал называть шаман. Алафҳәаҩцәа ргәыԥ Чарирама ақәгылара Очамчыра агәахәарыла ирыдыркылеит. Уи арҵабыргуан иааиԥмырҟьаӡакәа игоз анапеинҟьа шьҭыбжьқәа. Сгәы иаанагомызт абас еиԥш аҿар еизаны абри аҩыза еиҿкааны ирымоуп ҳәа, даара ҳгәы ҟанаҵеит. Иахьа Очамчыра ақалақь аҿы аныҳәа ҳзеиҿыркааит. Ахәыҷқәа дыргәырӷьеит, аҿар дыргәырӷьеит. Иахьа ҳҭааз идуӡӡан иҭабуп ҳәа раҳҳәоит еиҿызкаазгьы абри еиԥш аус бзиа. Гәахәарыла исыдыскылеит аиҿкааҩцәа зегьы, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп хаҭала, иахьа иаҳзааз Чарирама алахәцәа зегьы даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит, исгәаԥхеит даараӡа. Асмаҭ Чакаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз шәсыргәырӷьоит, урҭ амшқәа рзы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит иԥхоу аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа ацәаакыра 60% рҟынӡа инаӡоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 11, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 10 градус, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 11, ҽынла 20 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 15, ҽынла 26 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 12, ҽынла 23 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом, маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит. Очамчыра уахынла 15, ҽынла 27 градус рҟынӡа, Гәылрыԥшь уахынла 15, ҽынла 26 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 16, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 26 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 16, ҽынла 27 градус рҟынӡа, Афон Ҿыц уахынла 17, ҽынла 28 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 16, ҽынла 27 градус. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара ԥсыҽуп. Шәахьыҟазаалакгьы шәлахҿыхыз, шәманшәалаз, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит аҩашаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп. Шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.